بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана вай тӀаьххьара долу дакъа ду ламазехь дерг, иза бархӀалгӀа дакъа ду. Ламаз дуьйцуш долу дакъанаш тӀаьххьара долу дакъа хир ду хӀара тахана. АллахӀу Ӏазза ва Жалла шен сийдолу Къуръан чохь аьлла: «وأقم الصلاة». Ламаз дӀахӀотто аша, боху АллахӀо. «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Цу ламазо хьо юхавоккхур ву массо а къиношахьа, массо а вочу мел долу хӀуманахьа. И ламаз ахь дӀахӀоттаяхь, цо хьо массо а вочу хӀуманах ларвийр ву, боху АллахӀо. Амма тахана ламаз деш хуьлу къаркъа молуш хуьлу стаг. Ламаз деш хуьлу зина деш хуьлу, ламаз деш хуьлу гӀийбаташ деш хуьлу, бухтанаш деш хуьлу. А вай вуха хӀунда ца догӀу цу ламазо? АллахӀо: «وأقم الصلاة», аьлла, и ламаз дӀахӀотте, аьлла АллахӀо. И ламаз дӀахӀотто бохучун маьӀна хӀун ду? Цу ламазе важибаташ ларде, цу ламазе рукнаш ларъе, цу ламазе суннаташ ларде. КарахӀат долу хӀуманах хьо ларло, боху АллахӀо. И ламаз духуш долу хӀуманах хьо ларло. Цул а совнаха АллахӀу Ӏазза ва Жалла и ламаз тӀедиллина ду бусулба стагана, и АллахӀца дагавалийтархьама, цу АллахӀ цу ламазангахь хеставайтархьама, цо сужуд осознанно дайтархьама цуьнга, рукуӀ цуьнга осознанно дайтархьама. Амма дукхах болу нах муха деш ду ламаз? Иштта диллина дац АллахӀо тӀе, ша хӀун дезаш ца хаьа стагана. Ша «الحمد لله رب العالمين» аьлча, ша хӀун аьлла ца хаьа цунна. «مالك يوم الدين» хӀун аьлла ца хаьа цунна. Ша рукуӀ вахча, ша осознавать ца до цо, ша хьанна рукуӀ вахана ву. «سبحان ربي العظيم» ша рукуӀ аьлчхьана, ша и хӀун бохуш ву ца хаьа. «سمع الله لمن حمده». Хезаш ву-кх АллахӀ хьайна хастам беш верг. И даггара ца олу цо. «ربنا ولك الحمد», тӀаккха ву-кх, хастам бу хьуна тхан Дела. Иза даггара ца олу цо. ТӀаккха цу ламазо стаг къиношах вуха ца воккху. И ламаз дӀадеркарца чаккхенга доьду и ламаз, дукха сиха дой. Цо пайда ца бо. Абу ХӀурайрато дийца, АллахӀ реза хуьлда цунна. Имам Муслимс дийцина ду хӀара риваят, шен цӀена бух болуш хьадис ду хӀара. قال الله تعالى, вай пайхамаро аьлла, صلى الله عليه وسلم, сийлахь веза волу АллахӀо элира аьлла: «قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين». Ламаз, боху АллахӀо, шайна а, шайн лайна а юкъе шина декъе деккъа ду ша и. «ولعبدي ما سأل», шайн лайна дехнарг хир ду цунна. Шайн лайно дехнарг хир ду цунна, боху АллахӀо. Кхин боху АллахӀо, Ӏазза ва Жалла: «فإذا قال العبد», лай ламаз деш лаьтташ а волуш, цу лайно аьлча: «الحمد لله رب العالمين». Хастам бу хьуна, Ӏаламийн Дела волу. قال الله تعالى, АллахӀа олу цигахь: «حمدني عبدي», сан лайно хастам би суна, олий. «وإذا قال», иза лайно аьлча: «الرحمن الرحيم», къинхетаме ву хьо, къинхетам беш ву хьо. قال الله تعالى, сийлахь веза волу АллахӀо олу: «أثنى علي عبدي», со хьастави сан лайно, олий. «وإذا قال», цу лайно аьлча: «مالك يوم الدين», къемат дийнахь паччахь хьо хир ву аьлча, قال, АллахӀо олу: «مجدني عبدي», со везави сан лайно. «فإذا قال», иза лайно аьлча: «إياك نعبد وإياك نستعين», хьуна Ӏибадат до оха, хьоьгара гӀо лоху оха аьлча, قال, АллахӀо олу: «هذا بيني وبين عبدي», хӀара суна а, сан лайна а юккъехь ду. «ولعبدي ما سأل», сан лайно дехнарг хир ду цунна. «فإذا قال», цу лайно аьлча: «اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين». Нийсонан тӀехь нисве ахь, нийсонан тӀехь нисде ахь тхо. Хьайн оьгӀазаллинчарахь ма де ахь, хьайн тилайначарахь ма де ахь аьлчхьана, قال АллахӀо: «هذا لعبدي ولعبدي ما سأل». ХӀара сан лайне ду. ТӀаккха сан лайно дехнарг хир а ду цунна. Иштта олуш ду. Иштта ала дезаш ду вай, иза ламазо догӀуш ду вай къиношах вуха. И ду декъала хир волу ламаз, хӀунда аьлча АллахӀу Ӏазза ва Жалла шен сийдолу Къуръан чохь аьлла: «قد أفلح المؤمنون», баккъалла а декъала ма хилла бусурба нах, боху АллахӀо. Баккъалла а декъала хилла бусурба нах. ТӀаккха АллахӀо и аьллачул тӀаьхьа цигахь бусурба нехан сифаташ дуьйцу. Куцаш дуьйцу АллахӀо. «الذين هم في صلاتهم خاشعون». Уггар хьалхара долу куц мила ду боху АллахӀо? Шайн ламазаш дора цара, АллахӀан хьастабелла а болуш, АллахӀах кхера а кхоьруш, смиренно шайн ламазаш дора цара боху. ТӀаккха куцаш дуьйций, дуьйций, тӀаьххьара куц дерзош АллахӀо олу: «والذين هم على صلواتهم يحافظون». Уьш бара уьш шайн ламазаш лардеш берш. Хьалхара долу куц АллахӀан хьеста а луш ламазаш дора цара, тӀаьххьара долу куц аьлла АллахӀо: «والذين هم على صلواتهم يحافظون». Шайн ламазаш лардора цара боху АллахӀо. Шайн ламаз хенаш ларйора цара. Шайн ламазаш дан ма-деза дора цара боху. Цига юкъахь лардан дезаш долу рукнаш ларъярца, важибаташ ларъярца, маьӀна лардарца. Хьастабелла АллахӀана. Уьш бу декъала хилларш боху. И аьлла ца Ӏаш АллахӀо боху: «أولئك هم الوارثون», уьш верисаш хир бу боху АллахӀо. «الذين يرثون الفردوس», муьлхачу хӀуманна верисаш хир бу уьш? Фирдовс аӀла. Фирдовсал ялсаманин верисаш хир бу уьш боху АллахӀо. «هم فيها خالدون», уьш цу чохь даиман хир бу боху АллахӀо Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха мила ву Фирдовсал аӀла чу ваха гӀерташ верг? АллахӀо йина обещание ма ю иза, ша царна лур ю аьлла. Уьш цу чохь даиман Ӏар бу ма боху Делан Элчано, АллахӀу Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха вай пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, яра имам Бухарис, имам Муслимс дийцина, Абу ХӀурайрато боху: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول», вай пайхамар олуш хезара шайна: «أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم». Дийцаш боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу уьйтӀа дӀадоьдуш тато далахь, «يغتسل منه كل يوم خمس مرات». ХӀора дийнахь пхиъазза и цу чохь луьйчуш валахь, боху пайхамаро, «هل يبقى من درنه شيء؟» Цуьнан дегӀа тӀехь цхьа а мод боьхалла йисур яра аьлла хетий шуна? Сахьабашка хаттар дина пайхамаро. ХӀора дийнахь пхиъазза и тато чу и луьйчуш хилча, дегӀа тӀехь цхьа а боьхалла йисур ярий цуьнан аьлла. قالوا, сахьабаша аьлла: «لا يبقى من درنه شيء». Делан Элча, юьсур ма яцара цуьнан дегӀа тӀехь цхьа а боьха мод аьлла. قال, пайхамаро боху тӀаккха: «فذلك مثل الصلوات الخمس». Иштта ду шуна и пхи ламаз. «يمحو الله بهن الخطايا». Иштта АллахӀо цӀанвеш ву шуна и пхи ламаз динарг къиношах, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дийнахь пхиъазза луьйчуш волу стаг мел цӀена лаьттар ду цуьнан дегӀ. Иштта и пхи ламаз деш волу стаг АллахӀо къиношах цӀанвеш ву. Яра имам Бухарис, имам Муслимас дийцина. «فالصلوات الخمس هي عمود الإسلام وهي أعظم الأركان». И пхи ламаз динан бух бу иза. Уггар йоккха рукн ю иза, шахӀадат далийначул тӀаьхьа. «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», цо аьллачул тӀаьхьа уггар йоккха рукн ю иза, шолгӀа йогӀуш йолу. «من حافظ عليها حفظ دينه». И ларйинарг милла валахьа, шен дин лардинарг ву хьуна боху. «ومن أضاعها», и ламаз дитинарг милла валахь, и ламаз дӀатеснарг милла валахь, «فقد أضاع دينه». Цо дитина шен дин ду хьуна боху. «ولا حول ولا قوة إلا بالله». Имам Муслимс дийцина шен цӀена бух болу хьадисангахь, Джабир ибн Абдуллас аьлла: «وعن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال», вай пайхамаро элира аьлла: «بين الرجل وبين الكفر والشرك ترك الصلاة». Стагана, керстаналла, ширкана юккъахь ламаз дитар ду, боху пайхамаро. Ламаз дитар ду. Бусурба а, керста а къастош верг ламаз ду аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Имам Ахьмадас дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна. Имам Ахьмадас дийцина риваятангахь вай пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة». И ламаз лардинарг милла валахь, цуьнца нур хир ду хьуна боху. Цуьнца бух хир бу хьуна цхьаьна къемат дийнахь, кхерамазалгахь хир ву хьуна иза боху. Безопасностехь хир ву хьуна иза. Къилхур вер ву иза боху Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ومن لم يحافظ عليها», и лар ца динарг милла валахь, «لم يكن له نورا», цуьнца цхьана нур а хир дац, «ولا برهانا», я тешалла хир дац, «ولا نجاة», я къилхур вер вац иза боху. «وحشر يوم القيامة مع فرعون». Мухха а и къемат дийнахь гӀаттор ву хьуна боху ФирӀавнца цхьаьна. ФирӀавн мила ву? «أنا ربكم الأعلى» баьхнарг ву иза. Со ву шун Дела баьхнарг. АллахӀо цуьнан куц муха дина? «إنه طغى», аьлла АллахӀо. Боккъала тӀагӀут ма ву иза аьлла. Цуьнца гӀаттор ву и боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وهامان», иштта ХӀаманца гӀаттор ву и. ХӀаман АллахӀо ФирӀавнца цхьаьна хӀорда чу вахийтинарг ву. «وقارون», Къарунца гӀаттор ву и боху. АллахӀо и Къарун латта букъ вахийтина. «وأبي بن خلف», цуьнца гӀаттор ву и боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ламаз дитинарг милла валахь, и ламазехь дӀакъаьстинарг милла валахь, оккхула доккха къа ду цунна тӀелеташ дерг. АллахӀо аьлла Ӏазза ва Джалла шен Къуръан чохь: «ما سلككم في سقر». Цу маликаша эр ду боху цу стаге: «Хьо жоьжахати чу валош долу бахьана хӀун дара иза?» аьлла. «ХӀун динера ахь?» аьлла. Иза адамаша эр ду боху: «قالوا لم نك من المصلين». Ламазаш деш дацара тхан аьлла. Ламазаш деш дацара тхан эр ду боху АллахӀо цара. И бахьана гӀуьттина жоьжахати чу баха. АллахӀо лардойла вай. АллахӀо ницкъ лойла вайна и ламаз дан, АллахӀан дуьхьал дахалц. АллахӀо боху: «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Шу даллане дала ма луйлаш, боху АллахӀо. Шу дуьйллане шен дуьхьал ма дуьйлалаш, шу бусурбанаш долуш а бен. АллахӀо шен бусурбанаш долуш, АллахӀан дуьхьал дахана чарахь дойла вай.